Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve, G'uiˬsha k'aˉ la ve awˬ bon dawˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 3 nyi, shinˉ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10, 84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ. Ngaˬ hui a poˍ shaˍ lonˉ ca leh G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ maˇ jehˇ k'ai sheˍ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'ai hk'e jaˇ ve, a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ hk'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, shinˉ nyi bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi yawˇ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ. Ca taw ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi yawˇ geh k'ai leh lo poˬ mawˇ lawˬ ve bon yehˬ hk'a leh k'ai, bon hk'a leh ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon yehˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve awˬ hawˍ ehˉ chi htaꞈ tiˉ g'a nyi ve, awˬ hawˍ ehˉ chi maˇ chehˇ puiˉ leh, awˬ ehˉ chi g'a shiˍ leh aˉ hk'awꞈ tiˉ g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e te leh, chi pa taw ngaˬ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ ve. Ca taw, hk'aw k'o nawˬ bon yehˬ k'ai gaˬ tuˬ ngaˬ bon lawˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh saˍ laꞈ chi bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ chi g'aˇ pa taw yawˇ nawˬ geh bon yehˬ laˬ tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ. Yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ chi ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ hk'awꞈ piˇ-a loˬ. Hk'e k'o yawˇ nawˬ ve bon yehˬ lo laˬ gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ k'ai htaˇ, bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ, a shaꞈ laˇ-oˬ, shaꞈ laˇ-oˬ, bon taˇ lawˬ loˬ, bon taˇ lawˬ loˬ. Ngaˬ ve awˬ haiˬ kaꞈ G'uiˬsha taˇ yuˬ hk'awꞈ k'ai tcuh. Ngaˬ bon yehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon yehˬ k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa she leh bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ lawn pa she tuˬ peh jaˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw laˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ laˬ ve, kanˉ te kuiˬ laˬ ve, chi ve htaw k'ai laˇ ve, oˇ ve htaw k'ai laˇ ve, pa she tuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve teˇ deˇ bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ pa she g'a ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Pa she tuˬ cawˬ ve teˇ deˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh bon yehˬ k'ai bawˬ jaˇ ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai bawˬ jaˇ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ taˆ ga tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Bon yehˬ laˬ k'oˆ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ ve pa she tuˬ cawˬ ve chaw pa she oˇ pa she teˇ te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hk'e g'a te lawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. G'uiˬsha awˬ bon yehˬ maˇ laˬ ve chi hpaˇ chi ma bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ ve yawˇ hpu shi pa taw hpu shi cawˬ maˇ jaˇ leh, aˉ hk'aw tiˉ g'a shaw-a ve chaw hk'aw hk'aw k'ai la ve hkiˉ ve, yawˇ bon yehˬ laˬ gaˬ tuˬ aˉ hk'aw lo hpu shi chi htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ hk'awꞈ piˇ-a loˬ. Chaw hk'aw hk'aw k'ai tcuh-a loˬ, taˇ cawˬ piˇ-a loˬ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ-o ve yoˬ. Shinˉ nyi gaˬ k'o mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ leh bon yehˬ maˇ k'ai guiˇ toˇ te toˇ ve G'uiˬsha-oˬ, shinˉ nyi gaˬ k'o bon yehˬ maˇ k'ai kaˇ ciˇ leh guiˇ toˇ teˇ te ve, kaˇ chi ve htaꞈ te luˬ piˇ-a loˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ pa taw bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ k'o G'uiˬsha yawˇ paw sha ve ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-a loˬ. Kanˉ daꞈ jaˇ ve pa taw kanˉ teˇ te chehˇ k'o G'uiˬsha yawˇ kanˉ te ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ maˇ g'a ve yawˇ kanˉ chi htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-a loˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw chi hpaˇ chi awˬ chawˇ awˬ paˆ peh jaˇ leh awˬ chawˇ paˆ chi shinˉ nyi teˇ geh tiˉ laˬ leh caˇ ve dawˬ ve pyawˬ ve, laˬ dawˬ shuˉ dawˬ daꞈ hk'oˆ te ve teˇ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ chi hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ piˇ-a loˬ k'oˆ leh ngaˬ hui bon g'a lawˬ tuˬ ve le naˍ. Chi hk'e te bon lawˬ-a laˇ k'o nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkanˍ g'a tuˬ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ taˇ pa she loˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, bon yehˬ k'ai tuˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Daˍviˆ yuˬ law k'o, 122 pawˆ biˇ chiˇ mvuh teˇ hkeu ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 84, 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi hk'a peu-eˬ g'aw nyi g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taˍ le. Nyiˇ Zaˍzaˍvaˍyiˍ kaꞈ laˇ ve 23 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi. Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh hkawˉ yehˬ k'a tuˬ ve awˬ moˍ, bon yehˬ shaw tuˬ ve awˬ moˍ, bon yehˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ moˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ shaw chehˇ ve teˇ hpaˍ pa taw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ca pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon yehˬ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha tiꞈ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, nawˬ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo teˇ oˇ shinˉ nyi k'oˆ tuˬ yaꞈ nyi awˬ co shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh bon yehˬ g'a k'ai ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ to htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ le. Yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chehˇ maˇ g'a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 5 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ cehˬ htaꞈ maˇ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le. Awˬ to htaꞈ maˇ tcuhˉ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'eun hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ 32 maˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, teˇ geh mawˇ jeˬ pehˬ caˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ g'a k'ai ve, awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui ve co ha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ leh online hk'aw lo ceh bon hkawˇ ceh na leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi teˇ shawˉ teˇ shawˉ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ laˇ ve hkawˇ ceh na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ keu laˇ ve ceh na aˉ hk'aw chehˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to peu g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve k'o, nawˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ g'a piˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh k'ai leh teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ peu teˇ nyi nawˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh shaw hpoˆ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh tanˇ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ lo g'a k'ai tuˬ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ leh venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve, bon yehˬ maˇ k'ai ve pa she kuiˬ teˇ maˬ chaw k'oˆ hpaˆ maˇ nyi gaˇ leh chi hpaˆ maˇ nyi gaˇ leh venˇbaˆ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ k'ai k'o venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ puiˉ la ve hk'e le haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ la ve, bon yehˬ maˇ k'ai k'o venˇbaˆ kaꞈ maˇ hpehˇ piˇ, haꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve teꞈ ve co ha kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw bon yehˬ k'ai ve teˇ yanˇ shu venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ g'a leh haꞈ pehnˇ ve kaꞈ cawˬ la ve, k'awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve maˇ pui leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ bon yehˬ lo g'a k'ai ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ to nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh g'a te tuˬ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le bon yehˬ g'a k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e k'ai leh maˇ lawꞈ, awˬ miˇ ma k'ai leh maˇ lawꞈ, awˬ hpawˇ k'ai leh maˇ lawꞈ, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo g'a k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Bon yehˬ maˇ k'ai k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve shawˆ baˬ ve awˬ hk'eun hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ. Peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai leh bon maˇ lawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Eˬ, ponˬ laˬ ve teˇ nyi shawˉ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ a ciˉ k'oˆ taˍ-oˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ maˇ k'ai, bon yehˬ maˇ, bon maˇ lawˬ pa taw le naˬ ve kaꞈ suh maˇ g'a. Pa taw saˍ laꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve, bon maˇ lawˬ k'o k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a. G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ piˇ a htaˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca g'a k'o, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ yawˇ ve co ha chi tawˆ k'ai ve. Chi pa taw, bon maˇ lawˬ bon maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ co ha yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ ca maˇ g'a g'a hpehꞈ puiˉ ve. Chi pa taw bon hk'a leh lawˬ tuˬ loˍ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve bon ca ve maˇ cawˬ ve pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Nyi ma shoˍ shaˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, hpehꞈ bawˬ k'o tzuhˬ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve, hpehꞈ bawˬ k'o tzuhˬ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ k'o g'aˇ hteꞈ hpehꞈ bawˬ ve, g'a teˇ g'a luˬ k'ai shoˉ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai bon maˇ lawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh teˇ maˬ, awˬ leh teˇ maˬ k'o nawˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ g'a k'ai tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ G'uiˬsha ve chaw geh maˇ k'ai, G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha geh maˇ k'ai. Chi pa taw haꞈ ve nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Yonˍ k'oˆ leh awˬ moˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve awˬ to hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chaw geh teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui taˇ chehˇ. Shu maꞈ bawˆ ve yoˬ htaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo maˇ k'ai leh hawˉ yehˬ lo chehˇ taˍ ve, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, jawˇmawˇ ve pyawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ caˇ chehˇ ve Daˍviˆ, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chi, maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ maˇ k'ai ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ maꞈ bawˆ cawˇ ve, maꞈ maˇ bawˆ bawˆ e yawˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve. Ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ k'ai cawˇ ve kaꞈ bon yehˬ maˇ k'ai leh bon maˇ lawˬ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˇ k'ai leh ngaˬ hui luˬ k'ai shonˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ k'ai ve k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ lawn maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ. Bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ pui kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ taˇ bawˬ. Bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ, yuˬ baˬ piˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ bon yehˬ g'a k'ai ve yoˬ mehˍ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ taˇ g'a k'oˆ piˇ. Bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, Daˍviˆ hk'a shuˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon, bon yehˬ k'ai bawˬ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ ve hk'e le, bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma co ha teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ peuˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh na yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh k'ai leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ bawˬ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon bawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai gaˇ jaˇ ve nyi ma, bon yehˬ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh lawˬ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon hkawˇ na ve hk'a peu-eˬ, nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh hk'a lawˬ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh lawˬ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ geh bon hk'a lawˬ chehˇ ve, hk'a chiˇ mvuh chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ laˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ maˉ awˬ ha teˇ g'aˇ le le, nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Shinˉ nyi gaˇ ve k'o, aˬ miˍ hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. Shinˉ nyi gaˇ ve k'o, hk'aˬ k'awꞈ hk'a le kuiˬ to leh, shu awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ toˇ kuiˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ hkawˇ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ, a shu te a shu hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuˇ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ lo jaˇ mehˍ. hk'a ciˉ pehˍ paˇ lo hpoˆ meuˇ taˍ leh, daꞈ hkuˇ hpehˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha bon yehˬ lo haiˬ leh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ a shu teˇ g'aˇ shiˍ hpehꞈ le. Chaw bon chaw maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Chi pa taw teˇ hkuiˇ teˇ yanˇ a shaꞈ